Chini o pandani, pandano chengsai rimani bagwi. Phaidi hwnkhe ang koinai. Khe hamnai, kha khusi wngnai, tongthoknai. O, chini Chaudhary no ri. Nogo jotono kaham no tongbai na hwnwi ang khao chongo. Sanani kok khe to kok kwbangma no hai phano chwng jotono sai mano, bwskango chini ADC election chongmari phai tongo. O chongmari o chwng sabono kwplai khaina nangnai, tamoni bagwi chwng chongmari aswkna nang, abono jotono kaham khe sai da man. Chwng chini ha bubagrano logi rwna nangnai, chini ha bubagrano chwng hamjagwi kha baksa khlai chwng jotono phan thansa hwnwi phunukna nangnai. Tamni bagwi norok sai da man, chini bubagra saboni bagwi aswk fight khai tong, saboni bagwi aswk chirikhogwi mokolni muktwi klai sakni kolom twi riyogwi bo tini saboni bagwi kok sai tong. Chini ha bubagra saboni bagwi aswk choba kotor khlai tong. Norok kebo sai da man, just at 1 minute ang norokno kaisa phunukgani. Iko nasikdi. Bini future, bini thinang, sabo kok sanai. Nwng ang buma bupha uansukya hwnkhe, o jagao tini phai nuk phaikha, kwbangma cherai bumani logi o rwktharjak. I buma hwnjaknairok nini bwsani thinang, nini bwsani bobisotno uansugwi samung tangya hwnkhe, chini imang, chini thinang 1 second ni bisingo kwmai thangnai chwng. Norok uansukdi samung tangna nangnai. Bini bobisot bo saimaya, tini tamo chanai, khwna tamo chanai, sori tamo wngnai. Rwng swrwng thani o, rwng swrwngwi manya hwnkhe tamo wngnai, bahai khe tongnai, bahai khe chanai, bo tabuk bo uansuk maya. Bini bagwi kok sanani bagwi no chini ha bubagra tini chirikhogwi tongo. Norok chini ha bubagrano logi rwna nangnai. Bahai khe logi rwnai, thansa wngwi kok sana nangnai. Kaisa wngwi kok sana nangnai. Nugwi tongo jaga jagao chini ha bubagra. Jaga jagao thangkha hwnkhe borok twi torma hai khe toru. Tamni bagwi? Karon chwng jotono sai mano Tipra Motha teisa kwplai wngwi ADC o hapang swnamnai. Abo sabo khlai mannai, nwng ang thansa tongkhe. O thansa simino chini Tiprasano kwplai khai tisai mannai. Aboni bagwi nogo jotono no ang koyo. Kebo kwchak, kuphur, kosom hwnyawi. Bo BJP khayo, bo CPIM khayo, bo Congress khayo. Abono joto pogwi thangdi. Chini bukung nasikdi, chini mwkhang nasigwi sadi. Chwng jotono buma kaisani bwsa, chwng jotono bukung bara, chwng Tiprasa. Chwng jotono berma bwtwi bai mai chao. Berma kwrwi khe chini nukhungo mai mui songjakya. Aboni bagwi chwng jotono dopha kaisa hwnwi uansugwi hamjakmani bisingtwi borokno kha baksa khlaiwi chini nukhungni saklomo chwng borokno aswk wngna nangnai. Chwng borokno kha baksa khaiwi chwng borokno motivate khaina nangnai. Chwng tini Tiprasa o kwmai tongmani obono hamjakmung kwrwi, thansa kwrwi, maya kwrwi. Chini borokni bisingo maya, hamjakma, thansa belai kheno nango. Leaders rokni bisingo poito. Leaders rok hwnkhe chwng poito ma khlaio norokno. Norok se chini thansanani lama. Norok se chini hamsanani laibuma. Norokno nuk khe se, norok bai malai khe se, chwng chini bwkhani kok teibo khulugwi sai mano. Norokno aswk khe hamjago. Chwng nugo chini kwbangma leaders rok jeswk phano doli o tongthwng, hai phano chwng para o kiphilwi, para ni bahai no mankhe bwkha o teisa khansai phaio. Norokni bagwi kok sanani, norokno hamjakma rwnani, norokni power no sanani bagwi no tini chini ha bubagra thuya chaya khaiwi mokolni muktwi riyogwi tini chini bagwi lorai khai tongo. Besi kok saliya, ani mungsa swk chaya tongkhe nakardi. Oro teibo kwbangma leaders rok phaijak tongo, borokni bisingo kok khwnanai norok. Norok ang obo swngno koina muchungo, bubagrano kwplai khainani bagwi se norok imang nukdi, Tiprasa bai Tiprasa sokomornani, Tiprasa bai Tiprasa sega lainani a imang no ta nukdi. Norok jotono bubagrano kwplai khayano bwrwino. Bubagrani bagwi khigi khogwi waisa yapha khogwi da manglaino. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra.